Ee vun de grousse Sujeten, dee mer an der leschter Legislaturperiod heibannen diskutéiert haten, wann et ëm d'Police gaangen ass, dat ass natierlech de Reklassement vun de Carrièrë gewiescht. Dat wor eng grouss Diskussioun. Ech mengen, verschidde Kollegen heibannen erënnere sech wahrscheinlech ganz gutt ëm C1, B1-Carrièren. Et gouf eng Rei Geriichtsurteeler, vill Diskussiounen. A mir haten eis där Saach och ugeholl, ech muss soen, och als als adr, mir haten de siwente Juni 22 eng Proposition de loi gemaach portant reclassement de certains membres du cadre policier am Groupe de traitement C1 fir de B1. A virun de Wahlen, den 19. Juli 2023, praktesch mengen ech, dat wäert eis lescht Sëtzungswoch gewiescht sinn, ech weess et net genee, do hat och den Här ehemolegen Deputéierte Léon Gloden eng Proposition de loi gemaach am selwechte Sënn, Changement du groupe de traitement C1, B1 au sein de la police grand-ducale. Haut ass den ehemolegen Deputéierte Léon Gloden Minister. Félicitatiounen nach eng Kéier, dat gëtt eis dann d'Geleeënheet, nach eng Kéier op dëse Sujet zrëckzekommen. Mir hunn du geduecht, am Accord de coalition steet dat jo bestëmmt dran, deen Abléck, vue datt et ganz frësch war a nach net vergiess, um Juli 23. Du hu mer gekuckt an am Accord de coalition, do steet eppes ganz Couragéiertes, do steet, eng Analys gëtt gemaach, une analyse approfondie, an ënner anerem och wat dëse Sujet concernéiert. Bon, dat ass e bësschen schwaach. Du hu mer geduecht, da fanne mer et am Budget. Du hu mer och am Budget gekuckt, 2024 am Pluriannuel, an do gesi mer eppes vu Renforcement des effectifs, awer näischt, wat dëse Problem ugeet. Nu ass et also esou, datt den Här Minister Gloden selwer e grouse perséinlechen Engagement an dësem Dossier gewisen hat an am Interessi vun all deene ville, ville Polizisten, déi vun dësem Sujet concernéiert sinn, wäre mir immens dankbar, wann den Här Minister eis kéint soen, wéini déi Leit da elo kënnen mat deene Verbesserunge rechnen, déi se verdéngt hunn. Ech soen Iech Merci. Ech sinn nach ëmmer gewinnt, datt Der do sëtzt, Här Kartheiser. Dat Engagement geet virun, zesummen, zesumme mam, zesumme mam Kolleeg Minister vun der, vun der, vun der Fonction publique. Dir hutt de pertinente Passage aus dem Koalitionsaccord zitéiert. Et, dës Regierung wäert déi Arrêten, vun deene geschwat hutt, och respektéieren. An deem Kader war schonn eng éischt Reunioun tëschent de Ministeren den 19. Februar an et waren och schonn zwou Reuniounen den 12. Januar an den 8. Mäerz um Niveau vun de Beamten, fir konkret déi Modalitéiten auszeschaffen an och wat et kascht. A mir schaffen drun. An Dat Engagement, wat d'Regierung geholl huet, wäert se och an deem Kader respektéieren. Nach e kuerzen, e kuerze Punkt zum A2. Dat hutt Der elo net direkt ugeschwat, mee dat gehéiert jo och zu de Carrièren. Dat ass jo en, den A2 ass agefouert gi bei der Police, mee deen ass nach net mat Liewe gefëllt. An do schaffe mer och drun, fir deen A2 mat Liewen ze fëllen, fir datt mer dann och do kënnen am A2 rekrutéieren an Zukunft. Ech kann Iech elo net eng genau Deadline soen, ni fir deen enge Punkt, ni fir deen aneren, mee dës Regierung schafft aktiv dodrun. Merci.